Ammaanersiornissamut piareersaleruttorput. Pisiniallu isaalereerput. Sanaluttartut ilaat Lars Dalager ukiuni 11-ni sanaluttareersimavoq suliaqarluarporlu. Nameerusarfiusussaagami pisariaqanngilaq. Sanaluttarfiup pitsaasumik ukkusisseriveqartussap piareersarnera sivisusimaqaaq. Siorna aalajangerneqarpoq sanaluttarfik ukkusisserivik taanna suliaq aallartinneqassasoq. Siornali tassa piareersaatit ingerlalerpoq. Peqatigiiffiit assigiinngitsut sanaluttarfik atorsinnaavaat ilaasortallu amerlissangatinneqarput. Naatsorsuutigivarput ilaasortat nutaat aamma takkussuutussat amerlinissaat ukkusisserisut ilannguttussaanngormat tamassi. Sanaluttarfik siornatigut illoqarfiup qeqqanut ungasinnerusimavoq. Maannali illoqarfiup qeqqanut qaninnerusumut inissimmat isumalluartoqarpoq. Atuisussat periarfissaat pitsanngortussaavoq. Aammalu turistinut aamma sanaluttarfik iluamik saqqummiinereernissaa aamma taakkununnga aamma soorunami iluaqutaanissaa. Ammaanersioreernermilu init makku atorluarneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Neriuutigivarput sanaluttartut iluamik aallulluarlugu saqqummiinereernissaat iluamik angusaqarlutik taamatut ingerlatsilernissaat tassa suleqatigiilluarluta taanna angussagipput.